Hebru lian 13, a neu 7 maw. Note kiangah Pasian thu hong hilh, note hong uk ngei, na pu na pate uh thu limtak lungngai pha unla, amaute i upna lim na na zui un. I simkhiat Topa kammal teng i mimal a ding, bangkua ding, pawlpi a dingin, i gam le i minam a ding Topa in pha hong piaksak ta hen. Topa tungah kammal apna nei ni. Vangliatna le hehpihna, minthanna dim Topa ka Pasian, tu sunin ah Topa na mun siangtho mun panin mawhnei kamcing lo, minna cing lote kizangin ah kihopsawnnate thupha hong piaksak ta inla, na kammal om bangin pate in tate tunga ka vaikhak theih ding uh kammal a om sunsunte Topa hong pulaksak thei ta inla, nuntakpihsak thei ta in. Na thutung, na thumal tungah gualzawhna nong laksak teitei dingin ka Topa Jesu min tho suangin ah, a gen mawhnei kamcing lote le bilcing lote nangma cinna tawh tuamsak khop lecin ci-in, nangma khut siangtho sungah ka Topa Jesu min tho suangin ah kong kiko masa hi. Vangliatna le hehpihna, minthanna tom Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Lungdam mahmah cih tungkanah mahmah dong om thei nawn lo ciangah lungdam mahmah hi pah hang ei. Amen. I thupi pai ma-in ah ken hun ka zat ding ciangin ah, thu masa khatna, thu masa nihna, thu masa thumna cih bang nei thei detdot zel ing in ah, thu masa khatna hong gen ning hei. Tua takte thu masa a nihna, a masa in a pin a thumna bang om lai e. Thu masa khatna ah leitungah pawlpi a khangto mahmah, 1900 lai-a pawlpi kipan, tua pawlpi lianpi a suak Pentecostal movement tawh kalsuante pawlpi panin ah thudotna khat kipia in ah, a dawnna thupi sa in, tua dawngpa pen Thomas Zimmerman. Leitung buppi pan lai kikhak in ah, Thomas Zimmerman aw, no 1900 khawng pan a pawlpi ding pan, no la khangto mahmah cin uh a, no mai-a pawlpi kum 700, kum 800 bang a ding khinsate la kiam kei a, no na khantoh theihna uh a hang bang hiam ci a dot takteh hici dawn hi. Ka khantohna uh a hang a mal lian a, thakhat thu a kawk pah ding om kei. Ahi zongin ah, ko ka biakinn sung uah worship service ka bawl uh tak ciang, Pasian Kha Siangtho mahmah nakpi takin ah a full in ah na hong semsak thei kha ka hih manun, tua Kha Siangtho in ah Khazih pumpi ahi pawlpi hong lamto a, tua tawh khangto hi ung. Tua tawh khangto hi ung ah, Pasian Kha Siangtho nasepna sungah ko a bual ka hi lel uh a, a khangtosak Topa Kha Siangtho hi in cin dawng hi. Topa Kha Siangtho tawh kilamtohsak lai teng, pawlpi khangto to ding a, pawlpi pate le siate zong, a van uh zangin pawlpi la khangto mahmah lai ding hi cih zong, vision nei pah leng U Thang Topa in pha hong piaksak ta hen. Sia Dam Suan Mung in ah, ka mission field la kibehlaplap, ka pawlpi la khangto to, kei la ka tawldam semsem a cih pen tawh kinakpi takin ah a thu kinoh setsa ing. Topa in pha hong piaksak ta hen. Thu masa a nihna. Thu masa a nihna. Khatvei lai-in ah, tu zaw kum li kum nga lai-in ah, Myitkyina lampang pan a, David Dakhuma kici pa, ko AG ci ni in ah, AG Zangkong ah GS a sep lai-in ah, aman kei hong thei bilbel, aman kei koi pan thei hiam cih ken thei keng in ah, aman kei ka min a Siang Ang lo thei la puat ka nan hong ci ei ve. Hong simmawhna hi lo in ah, ama vi tanthuat tong lawhna maw. Sia puat ka nan aw ci. Na khit kal a pai sia subject pen ko Myitkyina lam hong tentan hong plecin, hun na ngah ding hiam ci in ah, pute sa baih ciang a, ka laisai ka tan ka man pia kithawi ken tha ngah lua in ah, paisuk in paito lian. Manli ciang paisuk, Manli pan paito cihna hi ve. A laisai, paisuk paito hi mawk e tua pen. Ei teng zah thamsa tam zaw tham a mala, a li vive a kikhop te mai a, ding teutau kei sam in ah, ka tha ka ngah hang a ka mai zung ai ve, mi tua zah mai a tua ci din ci mawk pen. Ei pen a li vi ngen lo, a vi zo i ngah lopi. Ni nung ni tak ciang ang meiset panin ah, siapa puat ka nan pen hong ci dialdial phot in ah, Chin Pyine saklam Tedim myone khuapi Tedim khua pan a hong pai hi. Tua ciang kei tawh kisai in ah, a dang a gen teng pen kei tawh kisai lo in ah, a hang nuam mawh peuhmah lai zang e, tua meiset sak a zong. Chin pyine cih pen Kawlgamte le pyine 14 lak a zawng pen hi ci ngeungau mawk in. I zawn hanga pulpit mai-ah a zawng cia kicih bel i mai hong sansah sim pian. I zawng ta zong a zawng, zakna pipi khua zawng kicih khawng pen i mai hong sansah pial pual sim pian ina. A tua teng tawh man nai lo mawk in. Chin pyine sungah kumpi deih theih ding ina, Dolsing la po lo hi ci mawkmawk in. A po lo mah hi, i suan zawh zong hi kei in, man mah men nuam lo mahmah nihna ahi ve. Bang pulak lailai hiam cih leh, a gam leitang sung uah kumpi deih theih ding suang manpha, muko ciau cihte pawl om lo hi ci-in ah i tuh zawh lah hi lo, man mah men nuam lo mahmah a thumna. Zingsang a nek ding nitak zong a, nitak a nek ding zingsang zong ci phapha lai mawk in. Tua bel a le tua pan a bel ka nuai vang le leng to nuam kai bel. Tua cianga a thugen khempeuh lehbulh mang kik in ah, ahi hangin ci pha kik e. Hih Zomi a kici Chin mite teptehte pen amau Kawlgam sungah Zangkong khuapi, Manlia, Lasua mun khempeuh ah gam sung gam pua tuntunna uah biakpiakna le Lai Siangtho sang nakpi takah a thusim mahmah, kat mahmahte hi. Ong ci suk giam tua takte ka hua tawmtawm lum pan ahi ve. Tua takte ka hua tawmtawm ong lum pan in ah, ken tua pen gospel bu ngana ka puak hi ei. Amen. Thu masa a lina. Thu masa a lina. Aizawl a tentan pia ding a Sia Lal Nun sam in ah, tawi 15 khawng pua, ni khat a pongman tawi 15 pai. Tawlpha mahmah sim pian. Tonsim Bethel AG pawlpite kong a paito. Na kihkih, na kihkih in ah, sia pawlpipa khat in, ko pai ding na hia pek tawh. Aizawl ah bang vai na, Sia Lal Nun tentan pia ding khawng sam den ci-in ah. Bang tentan? Hun khenna. E, hun khenna siapa maw nang? He. A sia pum nang a kici na hi ding hiat. Hi mai ngei. Aw, tua le hih Bethel pawlpi ah zan nih peuhmah hong tam ding, na hun khenna hong gen ding. Kei no sapa hong pai hi keng in ah, hong sampa Sia Lal no tawh kiciam hi in ah, a hun lapin tung kei mawk le ngei nam lo ding hi ci. Dan hong pial ko mau liau na nung ci-in ah, ka van hong sun ah, biakinn sungah seng vingveng mawk in, tam loh phamawh pi a tam a, om hong hi. No, e mai maw bang cia kei hong man le buang kici in. E mai hi hong man ta, ni nih ni thum peuhmah hong tam kul ding hi ci maw. Tua le a ni thum ni pen mah te ding khia dih ta. Lumna tungah khang lo, tho khia nai lo. Zing niang tui ding nupi khat in ah, tua biakinn sak ah lamdung a zuak to dada in ah, awng dada in ah, bawngnawi. Bawngnawi pong khat tui hel 10. Khuazang zak diang a gen hi. Tui hel loh 15. Tui hel loh taktak 20. Tui hel loh taktak khawng nei lai maw? Tui hel loh taktak te pawl gen ta ni ei tun tua le. Na khangluite thu kan tel un la, amaute tung pan thu la un. Cih pen Hebru Lai Siangtho sung note mai-ah pai masa, Pasian thu tawh hong khansuah masate thu lungngai kik pha un la, amau upna limna na zui un. Cih khawng hi in ah, khangluite thu pana thu la ding cih mawk pen. Tua le Lai Siangtho sungah Zomite khang la kisim lo a, a biang pana paisuak suk Jesu ciangah khang kinga Zomite khang simna mahmah om lo. Isaiah 49 a neu 11 ni a bel, sinim a kici khat om ven. Tua sinim pana sinu a, sinu a, China a, Chin a tuak sung ngel in ah, Hamilton a tua gen ven, a khang simna pai nawn kei ven. Zomite in khang simna a nei lo hiam khat. Nei napi a i pu i pate tung pan thulak ding a nei lote hiam nih. Nei napi a pulpit tung pan genkhuan a kipia lote hiam thum. Tua teng pen keimah keimah hun khat la keimah le keimah ka kidot khuaisen hi bilbel ahi. Na khangluite thu kan tawh cih takte Lai Siangtho, Hebru mite khangluite, Hebru mi khangluite thu kan tawh a ci sese hi tuan lo a, na khangluite te khanglui mi a nei peuhpeuh in kan lel le uh, kikhial lo sam ding hiam cih khat in Hong lut zel lai ve, tua ciangah tunin khangluite thu mah gen leng U Thang bang a te i pu i pate hi na. I pate pate hi lai mawk ahih ciangah pate nia tuate zong phawk to lai kul zek lo ding hiam cih khat thusuak ngah ve ngaw. Amen. 1850 kum lai-in Tedim khua yak ngei bang na Kam Hau ukpi na na seh, na na khang ngei na. Ama hun sung a Mizo gamah nakpi taka kial tung. Ihmu thei lo hi pong mawk ai ve. A kua sawl hiam thei khang. Ihmu thei lo hi pong mawk in. A ihmu thei lo na pen bang hiam ci lo. Mizo gamah i sanggamte kial tung mawk a. Honpi khat la si ngeingei deh ciangin ah, tanau nai huai a neite nih sanggamte va puisuk ta peuh in a vai a nuntakna theih theih ning khat vaihawm theih theihte vaihawm kul ding hi ci-in a tanau nai huai teng va kanto sakin hong ciahsuk ngeingai uh. Ngilkial teng vai hong tung in ah, amaute hong puak tua i mui pheite bang bel, hia lam pan a kipuakte bang tun Tedim a museum kilam khawngah sihawng pitsit a kikem dep kei sam hi. Tua le Pu Kam Hau in bang ngaihsun hiam cih leh, Saiha tawn 50 nih teng pen Kawl a zuak suksak in ah, antang le ci khekna hong kipot to in ah, vai tung teng ci le antang kihawm puk si nawn lo. A tapa Khuacin hun tak ciangah Mangkangte in Tedim hong luak lian. I upate thu sit. No kua gama teng nei huam? Kam Hau gama teng hi ung. Ok. Kam Hau territory ciamteh pah. Bang upadi tawh ki-uk na uh a? Kam Hau upadi tawh ki-uk ung ei. Ok. Kam Hau regulation. Kua minam kici na uh a? Kam Hau minam kici ung ei. Ok. Kam Hau tribe. Tua teng pen British Empire record lut lel mawk in ah. Tua teng British Empire record a lut nadingin Kam Hau in piakkhiatna tawh gam a nei hi mawk ei ve le. Pu Kam Hau tungah piakhia in, Topa in hong dim ding hi ci-a hanthawn thungen kuamah in om khol lo. Ama lungsim sung pana piakkhiatna in ah gam neisak in, minam neisak in, upadi neisak in, tuni dong Tonzang Tedim myone teng khempeuh Kam Hau upadi tawh ki-uk lai mawk hi ve le. Amen. Na pu na pate thu ngaihsun kik un la, amaute tung pan thu lam a kicing huai, tuate khawng mah zong hi mai lo ding hiam? Na na ci ci i ngei ken. Amen. Na pu na pate tung pan thu la un. Na pu na pate khang kan kik kik un la, amaute tung pan thu la a kici. Tuate khawng Lai Siangtho in hanthawn ei tam maw ka cihna khat om a, hong hawmsawn masa hi, Topa'n thupha piaksak ta hen. Thu nihna. Pu Kam Hau tapa Pu Khuacin hong khan takteh, Mangkangte in Tedim gam luak lian. Tua takteh, kum khat khit hong uk khit takteh, gam deihte hong ciah vo ci-in ah hong ciah uh. Pu Khuacin zu thaw lawng khat tawh Mangkangte kem hong, nang koi pan pai na hiam? Ka hauhpi pan kong pai hi. Thangkha lo a an hauhpi a hau ahih ciang, ka hauhpi a cih pen an hauhpi in hau ing a ci sim pian ei ve le. Tua le nang bang deih na hiam? Ka Pu Kam Hau i siah teng mah deih ing. Tua le nang na gamgi koi teng pai hiam? Ngamngai ukpite gam, Mang Sonte i gamgi pen Khuadai le Mawngken, Lawizang mual paisuk hi. Kei gam tua ciang hi, Lawizang mual ciang hi. Ok, ciamteh phot. Tua taka ko phiangphute hun ka pu Ziam Thua, Mawngken a teng. Ka pu Ziam Thua lo ngam huai ham in ah, amah a nuntak dan bel siksek tawh an bung a kai pa hi vang lakin. Mawngken gamah lo nei. A gam pualam Khuadai gam lo nei. Mawngken gam lo tanga siah, an piang pen Ngamngai ukpite tunga sut ding hi-in ah siah seu. Khuadai gam pen Pu Khuacin gam ahih cianga, Khuadai gama a lo tunga piang pawlkhat Tedim a sut ding hi. Mun nih a siah pia ding pa suak mawk a, mun nih a gam ne hi ve. Tua le hun khat tak cianga, hei, Ziam Thua, na siah lawh sun o. Mawngken pan ukpite siah lawh tawite le Khuacin pan, Tedim pana Pu Khuacin i siah lawh tawite, Pu Ziam Thua i inn limdangah siah seu tawh kitun tuah lian. Siah seu khat cih pen pasal kua khop pen tang bung thum khawng hi in cin. Seu nih pen ding leng bung guk a paikhia ding ahi ven maw. Thakhat thu-in tang bung guk piakkhiat pah ding na hiam, nei lo hiam tel keng in ah. Aman bang ci hiam cih leh, kei seksa tu le hei zangte in bang hang kei tungsiah ngen thei. Ka tu sekna, ka hei sekna, na si ka nung sun lo ci hi zaw lo ding hiam? No bang hang kei tungsiah ngen? Na nuam tak uh hiam cin kitom in ah a siah lo tang vekpi a balkek mang ciah uh o. Hong sukhial kha ning kiman kei nu ci cin hawl mang ahi bela. Siahlawh tawite hong ciah Pu Mang Son kianga gen ngam ngai ah. Pu Mang Son aw, phiamphu ziam thu en siahlawh teng balkek bang cih ding. Dong zel dinga, ong pia lo zel dinga, balkek zel dinga, ei la heh ding, amah la heh ding, met tuan sih, dong nawn dah va ei, ci ziau in siah map pingpeng lel ei. Pu Ziam Thuai hai han bel kimang thei sa lel in, Mawngken khuazang siah kimap lel tak ei bel. A hiang tuni ni khangnote bel hai han ding hanthawn sam khang in maw. Pu Khua Cin siahlawh tawite ten mung tung lel lo, Pu Cin aw, siahlawh kibalkek mang hi bang cih ding. Khua Cin bel tawmkhat a lungsim ham, kumpi lungsim ahih cianga. Tua siah balkek pa phiamphu Ziam Thuai in lum le tei ka neih dah a thei hi. Ka lum ka tei teng va pai unla, a ngawng va bantan unla, a lutang ka kiang hong tun un, ci lo hi. Bang ci mawk hiam cih leh, lum le tei ka neih zah thei pipi a kei siahlawh balkek ngam pa pen mi hangsan hi. Tua mi hangsan pa tawh kipawl thei leng, Tedim khuatang mai-ah zingkal nitak gal, gal hong suak zel ahih manah, tua mi hangsan pa tawh kipawl thei leng hong hu zo ding hi. Tua pa tawh kipawl siam leng hong hu zo ding ahih manah, zawl in va man un ci-in a zawl a man nading zu thaw lawng khat le saphei khat khawlsak, Pu Ziam Thuai in sang thei lo. Khua Cin hong bum hi ding hi ci. A puakte in ah hong bum hi lo hi. Pu Ziam Thuai sang siam in. A siahlawh na balkeksak mana zong lungdam cih zong hi tuan khol kei. Ahi zong a lum a tei neih zah na thei a, nang i siksak na sek tum mul dek tawh kido le cin aman noptham hong sa ding lo napi. Kihta lo a, a siahlawh na balkeksak ngam pen aman hang hong sa. Na hanna thupi sa ahih manah hong hu zo ding hi cih thu tawh zawl a hong man nading ahi. Zu thaw lawng le saphei hong puaksak hi. Hong sang ta peuh in va thum kei sa mai ve le. Tua banga kei hanna man hong muang hei leh ka lungdam ei. Kei Khua Cin a ding vaikuan pah ning ei ci lian a sa sang in a zu neksak in tua takte ka ngah masak puak nuam pah lian ning ei ci-in ah a thau lawng teng tawh kithawi in ngam ngaite i khua khungah mual ciangka aina lah ah sa maw thei lo, ming maw thei lo, a lutang a ngah masak bangbang Khua Cin tut nuam ing ci lian in ah kithawi pah lian ah thau sial thei teng man in ah kithawi pah lian cih thu. Ko phiamphute tangthu tua bang khat om. Hih lai gen nop a bang hiam cih leh Pu Khua Cin. Pu Khua Cin lungtang mah pen kei siahlawh balkek pa a ngawng va bantan unla lutang ka kiang tut un cih ding pen a hun hi napi in ah, tua ci lo mawk in aman kei siahlawh balkek ngam pa pen mi hangsan hi. Tua mi hangsan pan kei hong hu zo ding ahih manah pawl in kai zo leng kiman zo ding hi cih lamah lungsim ngah bilbel ahih ciangah Paunak 16, a neu 7 en leng Pu Khua Cin i mat pongte nambat ID hong om mawk ei ve lai a. En mah dih ve uh Lai Siangtho ah. Kei a bek a kigelh lo dih, no a zong kigelh kha dih ve. Topa deih banga gamtatna i cin i galte nangawn lawm banga kaihzawhna hi. Hi lel mawk ei. Khua Cin tungah Lai Siangtho kuan tawi a hanthawn dih kei ve. Lai Siangtho bu 1970 kum khawng tak cianga hong suak pan sungah i et takte Pu Khua Cin i ID card hih lai hong kiguang kha mawk ei ve le. Topa deih banga gamtatna i ci in i galte i langpangte nangawn lawm banga kaihzawhna hi. Hi lel mawk ei ve. Tu mahmah in zong i kim i pam a gam mi ei pen gam bel ci phot ni. Dihtak khan Malaysia te tungah hih dan in ah kizang lel leng hoihmawh sam ding hiam? I kihta simsim le zong lawm bang kai zo lel leng hoihmawh sam ding hiam? I omna pawlpi doksin khawng tawh zong kidongtang vemvam lua sam ding hiam? Na na cici ngei. Amen. I langpangte lawm banga kaih zawhna pen Topa deih. Gamtatna hi a cih takteh mission thautang a hoih pen hi zong hi mai lo ding hiam ci phapha nuam lai ngei. Topa in thupha piaksak ta hen. Thumna ah, 1948 kum January kha ni 4 ni, zingsang nai 4 minit 20 lai tho ci hiam, England gama England kumpipa Buckingham Palace kumpi inn sung pana tuni a kipan Kawlgam a suak ta cih lian hong kitangko takteh Kawlgama tatlian omna khempeuh a galkap khempeuh thuangpai lian, naingan dawl i piuh ben khaya tum thuangpai damdam hi thu hong gen. Ken ngei ua Colonel Suan Do dam lai hi. Lawmte hong thuangpai damdam mawkin ben khaya hong tum kai mawkin a li peuh ina naingan dawl te cin mong sa ken kei a cina a ngap lo. Tua teng ka zak taktak ka ngap loh lam ka mangngilh in ka tho kha ci zo zen he. A dam loh lam mangngilh in tho kha ing ci. Tua le tua laitaka naingan dawl lan dawl ka cin kisuin kilukun ngilh in tua laitaka Kawlgam lan pen kahto ngiai ngiai. England ten kum 50 khong hong ukna Union zika lan pen hong tuaksuk ngiai ngiai ina a bul hong tun takteh England te ngalkap bu khan tua sut khen va ciahpin tuni dong kileh kik nawn lo. Kawlgam lan a khong dong kikhai lai hi. Tun kumpi thak hi maw? Mangkang ten Kawlgam ukna, uk nadinga, hong zawh nadinga Zangkong a gudawng tampi tak sunga laipha le blengkan a tampi tak a sen mema teng pen lakah amau Colonel Za Piak uh Lian Cin Zam tunga tawm kha a mat ta zah pia sam ina tua lo khempeuh lei sunga phumcip ma kuamah ap lo. Kawl kumpi khut sunga laiphal tanghawm zong om lo hi vele. Lian Cin Zam khut sunga tawm kha laiphal om. Gam khat a vai kinungbuang i ciangin ah i bodyguard ten thau tangtang khat tang nih bek a vom lo uh a bang ci hiam ci India kumpi tawh agreement bawl in ah laiphal tua zah lei ding, a tang tua zah lei ding, thau tua zah lei ding, tua zah lei ding, tua zah lei ding teng gelgel vang lakin ah tua le a lei dinga Parliament Secretary Mang Tung Nung tavuan kipia in ah Pi Thang Suh ban pana sum kithoh thau lei va pai va kuan. Tua taka kongzi nong kia thau lei zah dinga model la man a phazah la man sum la tam zaw man tong ciah Parliament zumpi sungah ki-ap dan. U Nu in ah Mang Tung Nung khian Captain pa aw, nong puak van khempeuh man hi. A mal phazah man, a model man hi. Lungdam mahmah. Hih sum a tam zaw nong puak teng pen nang tang lel in, hih sumval teng nang tang in. Mang Tung Nung zadah pah lian. Sumval na cih nungsang bang hang Mang Tung Nung ai thei ding hiam? Pi Thang Suh ban nan tuan kik ding hi ci. Sumval na cih nungsang bang hang Mang Tung Nung ai thei ding hiam? Ka ciah ka kuan nading ka nek ka dawn ding a kingsa nong piak uh hi. A val hi mai. A val pen Mang Tung Nung ai thei tuan lo ding hi. Pi Thang Suh ban sung tuan kik ding hi. Sum thosa tuan kik, suk tuan kik to se leng nawngkai in cin Captain Pau tang ho in. Tua nawngkai in te na ciu le ban laibu nga pun keiman tuan, keiman nawngkai sak kei na ning. Tang in i cihte na ut loh vemvam pen a bangci mi na hiam ci. Tang ken ka cihte tang ken ka cih pen nu na ut loh bangci vemvam mah na hi uam. Kitat nai tuan lo ahih cianga kituan kik. Tua pana kipan Kawl kumpi in Zomite pen ahi na, Zomite pen i lu u zi le pilna a cit loh man bekin a lungsim tawng va tuni donga Zomite pen koihna ciang khat ong ne deih ciang ong muang ahih cianga lupna ngei a bodyguard a cing ding pen Kawlgam minam 130 valte a Zomite bekbek kila suk den hi. U Nui bodyguard, Ni Vun bodyguard, Saw Maw, Teng Seng, Tan Suai, Khen Nunte bodyguard pen Zomite vive. A kila suk cing teng hi maw. A result banga tua diam cih leh cihtakna le thumanna nangawnga ok in la khahsuah ngei kei in pen Pu Mang Tung Nung in ah tua aman ID card a mat tungte na na nei khai cianga tuni dong Zomite khangthakte maban kumpite mai hong hong hi lai hi cih khawng kei i tepteh dan hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Cihtakna le thumanna nangawn a ok lecin koi lai gam thumna, koi lai gam lina tun nak nak na munah mi val suak ngei lo cih khawng zong a kigen nuam pah hi hang hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Kei tua teng tawh tawp leng kimansa ta lel ing hi. Nih vei, vei thum vei vei pa le song bang ngah kai ciang a, item thum kong ngen teng te kiman a sa lua hi ing hi ken bel. Tun i nupite zong khuaitan tawm bang i hawm tai kei de. Pasalte bekbek kihamphat lo dingin maw. Numeite leih mu deuh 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 dih ni le. Tungtuang khua hiam, Tonzang khua hiam khatah Pu Hau Cin Khukte a khan lai ua Pu Cin Lian lawmte khat in thau a kap lum kha. A zipi tel cin kha khat pha nai lo a meigong pah lian mawk. Ta nei man nai lo. Pu Cin Lian a kizan hah ni khuazang a si kigal. Pi Tel Cin pen na sa lua hi mawk ei ve. Pasal neih kha khat pha nai lo a meigong pah lian cih mawk pen bang cih ding maban bing kei. Zan thapai a kap deldel, kap deldel in, kap deldel in ama ka awh a za khempeuh a lungsim zen luai cianga a pasal omte zong kiom thong thei lo dan hi. Tua hi zaka Pu Pum Lamang, Pu Hau Pum, Hau Pum. Tel Cin ka zak tak cianga amah zong om thei lo. Ka Pu Kam Hau gam khuaza le khua 30 val lakah numei hih banga kah siam a dang om tam maw cih khuaisian mak kidong phot dih. Kei sileng zong hih banga hong kah thei a dang om tam maw, second step hi ta ha. Step thumna pana hih nu peuhmah cin mat bong teng ta ha. Singphung met ta hi mawk in. Pu Cin Lian kivui khiat kha khat na. Pu Hau Pum Tel Cin tenpih kei ta mawk leh tak. Tua taka beh kiten a khauh pai laitak mah zong hi ven ci ne. Sukte le sukte teng ding, hat zaw le hat zaw teng ding, hat lang hat lang teng ding, hat zaw le hat zaw teng ding, hat lo zaw le hat lo zaw kiteng ding. Tua dan beh kiten khauh pai duai cianga sukte le sukte teng ding, ukpi le ukpi teng ding, ukno le ukno teng ding, hat zaw le hat zaw, hat lo zaw le hat lo zaw. Tua khauh pai laitaka hat zaw numei Pi Tel Cin le Hau Pum sukte kumpi na hong teng ngam mawk in a, nung hi nawi lo, mai nawi lo, kituak kisa mahmah lo. Hei tunga bul, tunga hei tang lianpi bulh banga kituat ahi ve, a nga le a tang kituak lo hi maw. Pi Tel Cin kaikhia kik dinga kha khat kikhawng takteh kong biangah papi in khawng mual hong suak. A Tel Cin kaikhia ding ahi ve leh. Nong ngaih kei lo, kei na vanga lum ding sa nei huam. Na na ci le kici thei napi. Pi Tel Cin tua bang na na hih lo in a. Aw pute, no kei kianga hawm a tawh kimu thei nuam tak heng ka pute, damdam maw, koi na van uh kong sang kei ding maw cin. Thu deih lua kisa a. A vai tung lam ten kisan kul kei, gik kei, bangmah pua kei ding ci laulau. A gik tak kei ding, kong sang kei ding maw pute, kong siansak kei ding hiam ci-in a kun kei sam in sang zo dan ahi ve. Pute, inn lim nang tu vu, tawlnu cen tawl kei ding. Tua a tawl tak kei ding, tua ba pau bakbak mawk in a, amau thu deih luai cianga. Na tawl tak kei ding, na ciah dong uh dingding sam ding nei ta vua. Nong tu kei ding uh hiam, koi na van inn sung lam va seng ning ei, sensak in a. Hong pusuah lam tak cianga zubel tung lo khat leihsa hong pusuah. Pute, ken an na min nai lo mataw, kial lap peuh in a hih hai khat te na cin ding uh leihsa nong koihsak ing ei cin. Ko zu na ngei se kei ding. Na na ngei kei ta zong kam khat tek nong tepsak kei ding uh hiam. A no teng khelkhel a kei khut tung tang ding kilawm mawk ding na uh hiam. Hi mawk ahi ve, lawmnu'n kang ta no a pat zamsa nel zua ho den kei. Pat zamsa nga nel zua ho den kei, pute an ne ta ni. Kial nai kei ung. Na kial ta kei ung, mun dang a an va zong mawk lo cin kei dai lo ding ka hiam. Ne ne zo sa mi tua ne kitak ciang a, Hai cih bang zang lo i ciang a keu pum a kam khuah ning tu, kam khuah ning tui suah. Pute na kam uh khuah, ko kam khuah ngei se kei ung. A khuah peuh ve ua, an ne khit tak kam uh nem sang khuah peuh ve ua. A no teng i kam khuah nading khop ka tham bel tawh a om lai sam ve e. Khuahsak zo sam e. Tui buk pe leuleu, ei zo ngei na. Ko tui buk muam ngei se kei ung, mei zel. Na muam ngei tak kei nong pe photphot ve, no teng i muam khop ding ka thei lo tawh om lai sam ve e. Muam zo sam ei ve le. Nitak nei sai nei 8 khawng hong hih tak ciang a khuang mui ta. Pute tawlnu ci ei, lum ta vo le na mun zong suak in ci ei. Tawl kei zong ihmu suak nai kei. A suak nai ta kei zong tun khua mial ta hi ven. Tun zin va zong san mun dang va giak mawk leu cin kei dai lo lo ding ka hiam pute aw. Hia phial khangah puanbu phah khin zo, phahsak khin zo veng na lum peuh kei deuh hiam. Ana na tawh va lumsuk sam. Amau teng a lungsim i kingawi lua, kithawi zo nangmah kai khin ngang kuan hing a ci masa ding kikhia tena lak ci thei pak, pulak thei lua cianga i lawmnu kikaih kheh thuak thei kei se. Zan thapai a tua bekbek kingawi, i lawmnu kikaih kheh thei tuak kei se. Zingsang khuang vak thei sam. Pute mangsia peuh man sam kei nute maw, mai zel in a. Zani a sang tawm kha a li kol zaw. Hoih e, pite pute kiang a hoih bangmah mangsiam kei e ci sam. Zingan lamin nai kei bang pute kam khat na cin duh za, dubel tung khang leihsak leuleu e. Pute pite kiang a hoih ve hang, nek ding om le ne peuh kei de. Zani ang bang nawn lo a. Tampi tak a gia kila zai zai mu. Pute an ne tani hawh na ning ne dingte zong kuan nuam ding ai ciang. Pute pite kiang a hoih sam yang a. An ne luen cia sam de. Zani a sang a gia tampi tak kila. An ne a khit takte tui kisuah zel, tui buk kipia zel. A gen ding mahmah kipulak thei lo. Kithawi zo nangmah. Kai hiam kuan cih thei lo, om lo ai cianga. Tu tung bel zong a gen ding thu lamdang om tuan hi kei e. Pite pute kianga ciang hawh pumang hi. Ma zan khawng ciang hawh ziam na nung e. Nana ciahkhia phut nung le cina. A gen ding pulak thei lo, ciahkhia mang uh ai ve. Ka awi dan a kithuak thei lo ai ve. A mai khabei kuan takte thum khawng kong biang suak leuleu. Van kisang zel, tutphah kipia zel, an kipia zel, tui kisuah zel, tuibuk kisuah zel. Puanbu kiphahsak zel, a hi nilnel a. Patzam sanga nel zaw a, pici na, na eh khan den kei mawk. Thum, thuap thum nang kuan pen mah tak cianga. Ai le pute. Zani kong biang nong suah vak kipana kong dotdot khat hong dawng nai kei ve uh cin. Kei zak dinga kilawm na sak uh leh hong dawng di ve vua. Nong paina uh bang vai ei ta. A pulak ding pulak thei tuan lo. Nangmah kai khong kuan ci om thei lo. Pute pite kianga kimel theihna ciang hawh leh hong hawh zel lel hi ung e. Bangmah thawm dam kei kimu zel na ni cin ciah khe zel ahi. Pite lo cin bang ciah tua zahta thusiam zo mawk hiam? Ama tungah lungduaina tentan kuan pia hiam? Lai Siangtho hong tun takte Peter cini matpongte nambat tong tonkhawm kha hiam ah? Peter masa lian 3 neu 3 ah, tanglai numei siangthote in a lungsim uh lungnemna tawh zem a, hi mawk ei. A pasalte uh a ngah uh hi, hi lel mawk ei. Lungnemna tawh numeite a lungsim uh zem a, a pasalte uh a ngah uh hi. Tua Peter cinte in ah lungsim tawngah ID card, matpongte nambat tua bang nei thei khin ngawn ei te zong, i pite i pute i inn mun lo gam teng bek luah nuam ken, a lungsim sungah matpongte nambat ID card khawng zong luah lel leng. Hoih mawh sam ding hiam? Na na ci ci ngei hiam? Amen. I pu i pate lungtang tawng sunga omsa tua matpongte nambat khawng zong tunin gam zong nei lel leng. I omna pawlpi doctrine khawng tawh zong kidongtang vemvam lua sam ding hiam? Na na ci phapha ngei. Amen. Tun ID khat gen lai ni ei. Mualbem khua Pu Khan Thuamte khan lai amau vanglian mahmah zel ei ve le. Tua laitakin a Phalam khua gei a khuang leh ciang vanglian mahmah. Khamtung ngam kumpi tuak hi na. Tua laitaka vangliat dan uh pen a khua uh kul a deihtaka um tuak. A kidemna uh pen bang hiam cih leh luliang kilak tawh kidem mawk uh. Zingsanga kulh bang pan ang pusuak masasa numei no tui tawi dingte hi zong leh, tangval no pusuak masasa sial ting ding bawng dingte kong biang pana humsam kiman in ngawng bantan in taipih inah khua tun ciang le inn a tun tak cianga tua lutang a lak pen lawi lu hon khat, bawng lu hon khat, sial lu hon khat tawh a inah khuanawl mawng tunga suang zi a tua pen amau a dinga PhD dan ei ve amau hun a ding. Tua kidemna hun khat om maw. 2015 kum a Aizawl a pai kha tentan peuhmah Sia Lal No inah Aizawl Museum pi sunga hong lutpih kha inah tua museum pi sunga tanglai puipate gamtatna teng man dana kisuang ngeingai. Mawng hiang tungah tangval lu, nungak lu, naupang lu, pitek putek lu le bawng lu, sial lu te kikhai ziazua maw. Ken tua mu kha ka la pu le pate gamtat ka cik zia luan ken tua ni an ne zo lo kuang thum bek ngai. A tua bangin ah i gam nih tuak luliang kilala mawk ni ci le i gam buppi a bui sum lo kei ding. Bang cih ding i gamah sing bek po le ming po nawn lo ding ci hong ngaihsun leuleu in ah U Khan Thuamte nung vaihawm siam uh hi tua kei ve. Hih pen luliang kilala mawk ni ci le i gam nih tuak a ming po nawn lo singkung bek po pen man, lopa bek po pen man, bang cih ding hiam? Mawh zaw hang khel zaw hang cih tuan om ken ah sut pom kipan peuhmah dih ni, ci-in sut pom ding vaihawm. Tua galgama sut pom dinga kua sawl ding hi leuleu in ah a sawl ding ngaihsunsun ngaihsunsun in ah Dimpi khua Hatlangte Pu Hen Kai muang pen hang, ngalpau pen, zaptel pen, pil thugen kiva hi muang hang ei. Pu Hen Kai aw, va pai inla, tua bang tua bang teng ngaihsun hang va pai inla, khuang le ukpite tungah thu va sung lecin la, hih luliang kilakna peuhmah veng thei le cih thu va gen lecin nang muang pen hang. I kimang zo ding hiam? Kei zong mang neu le pai pha mahmah ning ei. Ka sih le sih ta kei ci-in ah amah a zani tu zai kawng dong kipia hi ei ve le. Tua le va pai suk khuang lih tung mah thupi lua kulh bekbek tawh ki-um kei sang. A huan a thuat teng en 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 phot dih in ah nitak nai 7 nai 8 khawng takte a huan a thuat hong tawm semsem in tua takte kulh kongkhakpi nguat ci-a kikhak suk e, tun na kisem thei in ci ei hi maw. Na kisem thei bang ci sep ta hiam te ngawtawn khat tawh tai in kikhoih in ah kulh sung lam va tu tai phei inn sungah lut phei suak. Khuang lukpipa Pu Nial Ceu i lukhunga a sutpi le mualvom khau tawh hen a ngaltepi va kawi lian sut pom i cih tua hi mawk e. Pute pite aw, ka Pu Khan Thuam hong sawl hi. Tang seu sa liang inn liang ngam liang hong nget zahzah pia ding ci-in ah ka pute hong kuansak hi. Tua kipanin ah kisu nawn lo ding, kilawng nawn lo ding, luliang kila nawn lo ding cih ka Pu Khan Thuam hong gensak hi. Pute aw, kisang siam ta peuh ni. Tua teng va ngen man. A gen khit man kidawt lum a man dih ve. A gen khit tak cianga dawt lum teitei ciam nawn lo thu hoih mahmah hong piang mawk ei ve tua pana. Tua pa luliang kilak nawn peuh, kilakna peuhmah kiphiat lian in ah. En kum sema January kha ni 4 ni suahtak ni cihcih bel man mah. Ei Zomite suahtak ni masa bel January kha ni 4 ni 48 kuma bel a nihna in ken ciamteng. Tua luliang kilakna pan a i suahtakna pen ei a ding in ah suahtakna masa hi lo ding hiam a ci hi veng aw. Pu Hen Kai cidamang ciah kik. Pu Hen Kai tun mual hong suak ta in, cei tin man hong tung kik ta ei, ciah kizak takte gambupi a ta, ta tawh kidawn in, lamngui tawh kidawn in, tala kizawng in, dial san, dial pak khawng kikhim, tuk pak kikhimsak in ah, na pai leh cidam a nong tun leh hih tawh hong hing lap nung, a dam lo a nong tun leh zong hih mah tunga tuanga van kah ding hi teh ci-a a khihsa sial tawh hih taka kidawn in nakpi taka gam up a tei ta tawh Pu Hen Kai kipahtawi. Tua laitaka lungkhamhuai mahmah pi khat pen bang hiam cih leh Pu Hen Kai zizi Pi En Ngaih. Kum 60 hong pha kei tan khat vei bek nau nawi pi nai lo maw ka hih ciang, aw, pen gam up pi a tei ta tawh lungkhamhuai pi mang khat hi. Pu Hen Kai galmai sama a kuan leh a nungsang pan a tuithawl leh a teikhuk kuan tawi ding hiam? Tua pan a pia ta nai ve le. Khuazang a genpih ta mai Pi En Ngaih. Pi En Ngaih aw, i maw, khasia ken la maw, nang tu dong nau nawi pi nai lo mawk na hih manin i deidai bawl hi kei. Pasian haihkhel hi hang. Tun nang tu dong nau nawi pi nai lo mawk na hih manin ah, na lawmpa khat tawh gawmin pasal no khat hong nei leh ci hang, nang na nungsang cidamin na va zuan mai ding hiam? Kigenpih ta mawk ahi ve le. Dawn hak peuhmah dei ve tua. A gen ta ding a zong koi ci pat ding. Pi En Ngaih in bel, i maw, pite pute aw, kei nau nei ta nei hi kei mah ing. Nong mak deuh lo a ni bek mah a ngak lel hing, ka siksan ding om lo hi. Ahi zong pute pite aw, hong hehpih lai ta peuh un la, ni khat bekbek lo hong kuansak lai ta peuh un. A zing ciang ka senghawm tawh ka nungsang zuanna ning. Ci hiau mawk in ah, a zing teh senghawm tawh Kalzang barley kho ding a kuan, barley a khawh kawmkawm a, kah pau delhdelh a la khat hilh. Sebal phungpha nalngua bang hadi ni ngei, ka nua ciangah min va sawm tang huai ve o, e, kheuh, kheuh, kheuh. Tua sa kawma, kap kawma, bal phung hah toto. Tua lasak pen lo nawl pana Pu Hen Kai, na na ngaisim, na na ngaisim ta. A lungsim kihen lian maw? Kikai phei kihen kai pah lian ahi ve le. Pu Hen Kai. Lawm aw, bang gengen na hiam uh? Kithawi zo cih ta ni ei ni, kai ta, ni ta kan huan hun ta. Thu le la lamdang sak nawn dah dih ni ei. Ci lian in ah, hong kimasuan in ah, a zing ciang a Pi En Ngaih ciah ding phal thei nawn lo maw ei. Ka nungsang a ut a nuam suak hen cin la sa leh bel ciah thei lo mah dih ve. Ka nungsang a mim na sawm ta hoih cih mawk takin Pu Hen Kai nakpi taka lungsim khih lian maw. Tua pan Pasian hehpihna tawh tang nei uh, khang hong kisim thei. Pu Hen Kai pana khang lina Pu Khan Cin hong khang. Zomite zingsol nitak sol. Khan Cin tupa Cin Do Khamte, Cin Khua Khamte hong pusuak hi ve aw. Amen. Na khangluite thu kan tel un, amaute tung pan thu lap a kicihte, Lai Siangtho hong cih bang nungta lel leng a kikhial lo ding. Pu Mang Tung Nung bangin cih tak na thuman nai ngawng a ok cinten leng. Pu Khua Cin bangin ah i kilang panpih simsimte khawng i zawh theih nangin ah, thuhoih tawh i lak zawh nang hanciam tentan ding. Pi En Ngaihte le Pi Tel Cinte a bangmah mah lungsim pen hoih taka nel ngingei mah, pasalte zong ho kinken lel leng. Innkuan sung la nuam inteh, pawlpi sung la nuam inteh, i gam i nam sung la nuam inteh, i tuntunna gam a nuam lel vak. Ken tunin tua teng hong hanthawn hi ning ei, Topa'n thupha piaksak ta hen aw le. Amen.